Oh iya, lama habis balik lagi ke channel Sotinsat. Kali ini gue bakal nge-review alat anti dengkul. Jadi ceritanya temen gue tiap hari ngomong ganggu banget, sumpah kenceng, anjing. Jadi gue udah beli nih alat dari Shopee atau Tokped nih ya. Reviewnya sih bagus-bagus, berfungsi sekali, bintang 5 semua. Jadi ada dua alat nih yang gue cobain ke dia, namanya Bujang. Sudah aku bilang jangan perang Bujang, matilah kau. Ada dua alatnya, matanya berfungsi atau enggak ya, cobain aja. Dengar nggak ngoroknya gimana? Ini bocahnya nggak ngorok. Langsung aja cobain alatnya. Jangan ngomong kan. Gini dulu kan. Pakai dulu. Pakai dulu anjing. Cobain dulu. Oh. Cobain dulu. Cobain dulu anjing. Gitu. Masih. Yang bener ya. Nah iya lah. A few minutes later. Ternyata tetap aja masih ngorok, guys. Dia melek. Ya tambahin satu alat lagi. Hidungnya dia.
Dia bangun.
Ya guys, segitu aja review dari alat-alatnya. Ternyata nggak guna, nggak ada manfaatnya. Nggak ada tuh efek buat ngilangin lumpur, nggak ada, nggak kepake tuh alat-alatnya. Orang ngorok aja, yang bener ngorok. Segitu aja reviewnya. Jangan lupa suka, komen, dan berlangganan di channel Sokinsat. Cabut dulu.